Hnoi เดือน 10, เดือน 1 orqc, ga'dorqc เดือน 1 วันที่ 15. Yie mbuo taux naaiv zaih nauz mbuo biauv ih ndorm yaac liuz hnaangx. Mv ndau norm cie naaiv daaih yie mbuo niouv mingh huaav เขื่อน orqc, huaav ndau wuov ninh mbuo janx zaeqv daaih dorngx mingh huaav borqv hong. Janx zorqv mbiauz daaih maaic mingh wuov zipv mbiauz nyanc nor. Ih hnoi mv gaengh zoux hnyouv. Naaiv nyei zaih nauz biauv ziux deix bun mbuo mangc. Jiez gorn, ih hnoi jiez gorn yiem naaiv ไชยบุรี nyei jauv dauh lorqc mueiz mingh nziaauc, saau nziaauc jauv. Hnangv nor ziux deix naaiv ninh laangz mbaanv, maaih ndiangx-guaa, maaih matv mingh biouv, huaav maaih hlauv, ndau zaangh ndui, maaih jai. Yie mbuo daaih naaiv nyanc mbiauz. Naaiv yiem Bangh Hong norm mungv naaiv. Meih baaux nzung muonc gaax haaix dauh? Simv lotv. Ninh mbuo maaih daaih buo norm cie daaih ndau wuov zipv mbiauz nyanc. Yiem naaiv mbaanv Bangh Hong nor lomc lorqc. O, mangc gaax, norm hong ndoqv mangc mv nangc buatc nyei ndiev. Norm hong ndoqv yiem ndiev mangc mv buatc. Yie mangc buatc dien. Naaiv maaih camv dauh nyei, mbuo guaax fun yietc zungv nyei nziex mbuo nyei jueiv nyei, youz mbuo nyei fu'jueiv nyei auv bung nyei mienh muoz. Haiz, yie mangc gaax. Yie mangc gaax. Ninh mbiauz-sopv dongh naaic nor maah. Naaiv mbuo heuc mbiauz-yangh. Nyungc naaiv mbiauz-yangh. Ba'nai naaiv mbuo mbiauz-yangh. Naaiv mbuo maiv gueiv maaih lorqc. Wuov jangx wuov naaic mbiauz-sopv dongh naaic nor maah, gorngv maaih maaih lorqc nor maah. Ninh mbuo ndau deix hiuv duqv gorngv mbiauz-sopv nyei. Ih zanc mv nyungc naaic mv kuv aqv. Naaiv ziqv daaih nyanc hnangv nor mv bei. Naaic mbuo gorngv kuv naaic nor mbiauz-sopv aqv. Daaih ndapv ba'gaeng, mv baac ninh maaih nyungc ndaauv nyei, maaih nyungc nangv nyei, nangv nyungc kuv. O, naaic jangx ninh mbuo dorh morngv ziqv oc, zorqv daaih oc. Mbuo lorz dorngx nyanc nyei haaix dauh? Hiuv duqv meih nyei dorngx nyei haaix? Yie fungc maaih dorngx aqv. O, ndiangx ndau camv camv aqv. Ninh mbuo mv bun naaiv ndaanc. Ninh mbuo janx-baeng gorngv nziex lorqc. Naaiv ninh norm hong ndoqv dongh naaiv oc. Ni, hmz ndoqv dongh naaiv ninh mbuo zaeqv daaih i ziex hnoi, zaeqv daaih zoux ไฟฟ้า gorn. Huaav ni naaiv nor zaeqv daaih zoux ไฟฟ้า gorn. Taux naaiv faix daaih nyanc hnaangx ih hnoi. Wuom. Janx-Lauv zoux ไฟฟ้า gorn dongh naaiv. Ninh mbuo heuc เขื่อน nor, Janx-Lauv aac. Ninh mbuo yie zaeqv daaih njiec ndiev wuom. ไฟฟ้า gorn lorqc lorqc. Zoux daaih nongc wuom zoux daaih benx. Ninh mbuo zorqv wuom zaeqv liuz ndiev douc wuom faix. Ziux deix hnangv nor bun mienh muoz mangc oc. Ih hnoi daaih naaiv nziaauc naaiv faix, Laauv Guoqv deic-bung, ไซยะบุรี deic. Ih hnoi daaih naaiv nyanc ข้าวปลา nor wuov, mienh camv nyei guaav-fun nyei nziez mbuo nyei fu'jueiv, nyei youz mbuo fu'jueiv, maaih jaa bung. Ndau mingh ndaangc duqv lui-siouv dauh naaic nyei baeqc muoz youz, ninh maa caux nyei maa i muoz, mbuo heuc Guei Wangc. Sieqv dorn zorqv ndau wuov don ndongc gaengh nqorngv. Naaiv mangc gaax naaiv norm hlo ndoqv faix mv faix. Dongh zinh ndaangc mbuo hiuv norm hlo ndoqv mienh, wuom faix. Dongh ih zanc dauh youz zuqv lui mbuov nyei naaiv nyei tengx niouz ninh dorh daaih, paai mbuo daaih nyanc mbiauz ih hnoi. Yie naaiv norm hlo ndoqv. Ndau nqa'haav dauh naaiv nyei domh nauz domh miangh mbuo. Yangh geh jauv ziux daaih dongz deix nyei oc mienh muoz. Maaih maanc mangc hnangv. Nyutc jorm haic oc ih hnoi. ไซยะบุรี. Dongh zeix ngongh nqaiv naaiv mbuo siou duqv mingh zoux buonc nongx sutv an lai. Ngongh nqaiv naaic zuqc buov nzengc, buov zuoqc daaih. Oix zuqc buov daaih benx saaiv nor ga'yaauc. Naaiv mv baac aqc haic niaa. Ih hnoi naaic yietv taux ninh sung yietv hlo liuz, aengx mingh guaix nie biopv nor fai. Biopv jienv. Wuov deix yietc zungv naaic hlo dingc. Gox zoux mv duqv nyungc, haiz mienh zoux hnyouv gaax duqv mbuo. Gox naaic daaih mv zoux aqv lorqc. Yie mbuo daaih mv zoux hnyouv. Daaih zuqc mingh lorz nyaanh. Jienv maengx naaic mv zeiz maaih, zeiz maaih ndiangx oc. Ndiangx-paiv, ndiangx-paiv biouv. Cuotv daaih ndau, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo zoux ndeic jiex daic mienh ga'naaiv. Benx nyanc forv aac. Aa yo, mbuo naaic la'mbie dorh mingh bun nyutc pui jienv dangh nor hopv aac. Taux ndau ndiangx-gorn daaih wuov laangh. Taux naaiv norm hong ndoqv daaih. Mangc gaax naaiv ndoqv. O, naaiv pai dau zuqc naaiv haah. Pai ndaangh fim. Aa, gengh meih daav jienv meih congx daaih dauh mbuo butv duqv buonv nor aac. Ziqc huaav. Mangc naaiv. Mv deix naaiv guaav-fun, dauh nyei koux nyaam. Ninh mbuo, yie mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo yangh njiec deix ndiev ndoqv bung mbuo. Yangh njiec deix ndoqv bung mbuo jauv aac. Jiex bung maiv jauv aqv. Mangc gaax huaav deix, liemh jauv lorz mv buatc yangh wuov. Yie mbuo yangh ndiev daaih kuh daaih kuh aac. Mangc maengx deix lorz mv buatc jauv guai nyorng jiex lomc daaih wuov. Wuov dauh wuov Tengx Niouz ninh gorngv ninh ndaam zaangh hnangv nor. Mangc gaax naaiv deic-bung mienh ndaam zaangh hnangv nor naaiv. Mbuo fu'jueiv yiem Meiv Guoqv mv buatc jiex mbuo ndaam zaangh hnangv nor, zinh ndaangc yiem naaiv daaih hnangv nor, zoux gong aqv. Mingh zoux liuz liangx ndeic nzuonx naaiv, ndaam maiv zaangh nzuonx. Jangx mingh ndaangc deix nyiex jienv mingh mi'aqv, hlopv jienv mingh aqv. Kouv nyei. Kouv nyei fai? Mv kouv, duqv cuotv hanc hnamv longx. Wuov aengx gauh yaauc naaiv, wuov mbuo muangx mbuo naaiv nyei mienh gorngv mbuo. Go gauh duqv yangh jauv nor. Mangc jienv lotv huaav daaih. Mangc jienv ceu huaav naaiv daaih, mangc jienv ceu huaav naaiv mingh fatv fatv nyei mingh aqv oc. Tengx nziex mv baac mv nangc mingh saau haaix ndau haaix naaiv, mv baac mangc jienv duqv latc. O, nyei ih hnoi meih dorc hoic jienv meih daaih. Meih doic njutc mv njutc nyei hengx. O, hnangv naaic aqv, hnamv longx haic. O, hnangv naaic. Daaih zorqv mbiauz nyanc hnyouv hnangv. O, ninh, maa mangc mv bung. Mv dauh aqv, ninh mbuo dorc naaiv. Mv dauh ninh mbuo dorc Tengx, Nziec Tengx. Dauh Nziec Jouh. Mbuo mangc naaiv. Ninh mbuo yangh jienv jauv daaih lorz biaav, dauh guaav-fun lorz biaav bun ninh mbuo mbiaauc. Guaav-fun za'heix ni gouv haih ndorpc naaiv, nzaaux biaav bun jienv ninh mbuo. Naaiv buo muoz-sieqv mv deix aqv. Dongh deix nyei mv baac mbuo maaih maanc mangc, guai mangc oc. O, ngaanc bung hlauv naaic Hlauv Mbong naaiv oc. Hlauv Mbong camv dingc oc, yie mbuo bung naaiv heuc Hlauv Mbong nor. O, naaiv. Cingx mbuo mv lorz jienv diux daaih mbatc mbiauz aqv. bun ninh daaih. Maaih gorngv mbuox auv nzueic liouh yiem biauv nor mbuo. Dorh daaih nyutc puix gox. Ngaanc naaic hlauv-mbong naaiv, yie mingh fatv nyei ziux hlauv-mbong gorn bun mbuo mangc. Fu'jueiv dungx mingh ndiev ndoqc hlen fatv ov, dangh ndortv wuom maiv dauh haih zorqv ov. Mbiauz hlo haic, mbiauz nyanc mienh nor. Norm dorngx gauh yaauc nor gengh. Naaiv, mangc mbiauz naaiv jai mbuo maaiz daaih wuov, wuov hiaangv aqv zanc. Ndau naaiv dauh naaiv mbiauz sopv. Dangh duqv ka'bunv nyanc loh. Naaic mv mbuox gouv gux aac. Zuqc naaiv. Naaiv mbuo taux dorngx daaih yie naaiv nyanc kaav baa yie naaiv loh ih hnoi. Mienh muoz. Zoux goic nor gorngv, zoux goic bun nauz mbuo nyanc, guaav fun nyanc. Naaiv la'bu mbuo nongc wuov nongc zeiv zoux nzaeng. Naaiv gin kaav baac yiem huaav lomc. Mangc ndau deix ninh mbuo ziqv mbiauz huaav. Manc lorz, manc lorz dangh ninh mbuo ganh lorz zuqc ninh mbuo nyei yiem yunh naaic duqv lorqc. Mbuo huaang lorz, lorz daaih taux nzuonx, lorz taux nzuonx. Ninh ziouc se meih oix bienh lungh nqox siepv naaic, tengx meih aqv. Mbuo kuiec jiex yie naaiv. Ninh gorngv, meih gorngv naaic meih sieqv nyungc meih. Ninh mbuo ziqv mbiauz. Ziux fatv deix bun mbuo mangc. Buov daaih zoux nzauc, ziqv jienv mbiauz. Mangc daaih fun jiex ngaanc bung ziqc ndoqv wuov, ninh ziouc ziouc wuom mingh wuov. Mangc gaax ninh ziouc wuom hnangv mbiauz nor hnangv naaiv, paeqv paeqv paeqv. Hov hec dingc. Mingh ngaanc bung gaeqv normh naaiv ninh gorngv. Wuom mv seix naaiv ziouc duqv lorqc. Ziouc jiez jiex loh. Ov, naaic njiec ndiev naaic seix maah. Mingh setv ndiev mi'aqv oc. Ninh mv faaux jiex go deix aqv. Taux ngaanc loh. Taux ngaanc loh. Ninh borngz jienv wuom zamh mingh dangh mbiauz ngaanc bung aqv. Hungh hec dingc aqv, ninh mbuo ziouc wuom aqv. Mbiauz ngaanc bung aqv. Gaux ninh mbiauz ngaanc bung faaux ngaanc goic. Siepv nyei lorqc naaiv, ninh mbuo ziouc wuom henv naaic. Jorm haic oc, naaiv mangc gaax. Mv deix ninh mbuo กำลัง nqaepv mbiauz, dauh nyei fun. Ndau wuov, mbiauz hlo sutv nor. Mv dauh fun nyaam, dauh fun sieqv. Deix naaiv nyei youz mbuo, domh mienh mbuo, Maaih ziex dauh nyei guaav fun. Yie mbuo gin ข้าวเปล่า oc mbuo. Mienh muoz, mienh yie mbuo bun nyanc liuz aqv, taux mbuo nyanc. Dangh ninh zuov ndiev wuom oc. Mv zoux, butv ga'qiex. Mbuo hetv ndiev. Mbuo aengx mbenc cuotv ndaauv diqv dien. Naaiv ninh mbuo mbenc nzoih mi'aqv. Gin ข้าวเปล่า oc, mbuo mienh muoz maah. Lomh nzoih mangc. Mbuo yietc zungv mangc mbuo naaiv liuz, yie daaih yie nyanc hnaangx yie daaih aengx ziux. Nor naaiv ziouc daaih ziux jieqv. Nor ziux jieqv yie. Yie mbuo ih hnoi da'naaiv la'hmong ndoqc hlen nyanc biaux gin ข้าวเปล่า nor wuov oc. Yie mbuo ndau wuov yietc zungv youh bueiv doic, jienv guaav fun yietc zungv nyei naaiv. Mbuo yietc zungv daaih bieqc jienv TV aqv, aqv. Nor wuov, ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 1 วันที่ 16 oc, 15 oc, 15. Ih hnoi วันที่ 15, 2024. Yie Meiv Guoqv daaih taux naaiv nyei youz mbuo dorh jienv mbuo daaih naaiv, ndau wuov, nyanc ข้าวเปล่า nyanc bieqc mingh lomc maaiz mbiauz daaih yiem naaiv lomc nyanc, yiem naaiv ndoqc hlen, yiem naaiv Namh Hong ndoqc hlen ziux deix ndoqv wuov bung. Ndau wuov, ziux deix naaiv, deix gauh kuv nor gorngv, naaiv ndau wuov, yie mbuo ih hnoi nyanc liuz, naaiv ข้าวเปล่า yietc zungv jangx doic. Hnangv nor wan la'baengh nyei horqc. Ziux lauh deix. Mbuo nyanc loh, gorngv deix, deix jienv loh. Alo. Alo. Yie zatv ninh daic, yie zatv wuov siqv nyei guaic wuov. Yie zatv. Norm, ninh yie zatv naaiv. Mienh muoz aac, naaiv yie mbuo guaav fun nyei youz mbuo nyei, naaiv yie mbuo youh bueiv doic, maengx dauh nitv nyei sieqv dorn dauh nyei nauz, zaih nauz, mv dauh nyei youz guei wangc. Ninh maa caux nyei maa i muoz, baeqc muoz jueiv. Deix naaiv, ih zanc naaiv maengx maaih dieh, yie mbuo zoux i buo dieh oc. Mv maaih dieh guaav fun sieqv mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv nyanc caux jienv koux guaav fun dorn. Muoz, kuv yie fai aac, yiem naaiv lomc nyanc. Kuv. Yie mbuo i huaav nyanc loh. Zingh daaih loh mbuo gorngv nyanc, nyanc beuv nzengc mingh mbuo daaih manc-manc nzuonx. Gin ข้าวเปล่า nor duqv naaiv. Za'nauz gorngv nzuonx naaiv nor, yietc zungv jiez gorn nyanc baac hnaangx yie mbuo yiem naaiv Namh Hong ndoqc hlen. Ninh mbuo mbiaauc nzoih, ninh mbuo jorngx haih dapv. Yie dapv gauh taaix. Nor mienh muoz aac, yie mbuo nyanc beuv kaux baa liuz nzuonx nor oc. La'mbie yaac hopv nquin, mv hopv diuv hnangv. ข้าวเปล่า nyanc yiem wuov lomc mienh waac gorngv. O, nyanc liuz mv nzengc aqv, zuqc bien nzuonx. Dorh daaih camv haic hnangv nor maah. O, am cingx mbuo ganh mv zorqv norm backpack daaih. Mv hiuv duqv gorngv daaih ndongc naaiv go. Ninh mbuo mbenc daaih nzuonx nor loh. Daaih yie jiex huaav mingh ndaangc mingh ziux ninh mbuo. Nyanc beuv liuz nzuonx loh, ninh mbuo douh douh nyei mbiaauc, nyanc beuv liuz mbiaauc nzoih biaav nzuonx aqv. Zuov jienv doic, mbuo naaic. Yangh nongx ndau juiz haic. Kungx aac fun aac. Naaiv aac. Ih zanc mv deix i dorn-diex, nyei zaih nauz dorn daaih ndaangc ndau heuc Ong Koux naaiv, kaav ndau heuc Zoih Guangv. Mv dauh naaiv Koux Nyaam. Mv dauh naaiv maaih heuc hnyouv aqv, gaav gorngv mbuox. Yie heuc Yienh oc. Yienh. Mv dauh nyei domh Miangh Yauz. Miangh Yauz maah, Miangh Yauz. Gox haic loh. Mv dauh nyei Tengx Njiec nyei dorn heuc Kaeqv Jiem, mbuo i hmuangv. Dauh ninh dorn, dauh Naaic Jiem. Ninh mbuo nyanc beuv ga'naaiv liuz daaih. Dauh nyei Tengx Nziex, Tengx Hin Nziex. Dauh nyei domh nauz Yauz, heuc Zoih Yauz naaiv. Dauh Gueih Wangc, Zeux Mienh. Ninh caux yie i muoz, ninh naaiv nziex nyei dorn, yie dorc nyei dorn. Dauh mbuo fun nyaam, dongh dauh nyei dorn nyei auv. Mv dauh nyei mbuo Tengx Youz, Zanc Jiem. Wuov haav deix mv gaengh daaih, taux Janx-Taanx huaav nqa'haav. Janx-Taanx daaih goux jienv mbuo nyanc hnaangx oc. Ziux deix hnangv nor liuz, zunc jienv ninh mbuo mingh loh, yie nqa'haav jiex loh. Baac maaih i dauh Janx-Taanx ndaam maiv congx, tengx mbuo zuov jienv nyaam nyei. Maaih dauh ndaam maiv congx nyei. Gaax, jauv liqc longc lorqc nyei. O, jauv haic dongz haic, ziux mbu'naaiv hitv dangh taux huaav ndau daaih aengx ziux deix. Ninh mbuo zaeqv faix daaih, ninh mbuo zaeqv daaih, ninh mbuo zoux norm ndaemh, wuov zoux กำแพง daaih, wuov zoux douz aqv. Sa'nyaqv mungv nyei douh gorn, fai faah gorn. Janx-Kaeqv daaih zoux aqv orqc, Janx-Taiv fai? Janx-Kaeqv daaih zoux. Janx-Kaeqv yaac daaih, Janx-Taiv yaac daaih. Zoux gorx ziangx naaiv Janx-Kaeqv. Mienh muoz-doic aac, mangc mbuo mingh nyanc liuz, orv nzuonx, nyanc liuz mbiauz nzuonx aqv. O, dorh muoz daaih mangc. Yaac biaav nyei yaac maaih, mv biaac yaac maaih. Nanv biaav yaac maaih. Hnangv nor gauh maaih muotc laeqv. I muoz nqa'haav ninh mbuo maaih maanc. Tengx nziex dauh naaiv ziangh naaiv mv henv naaiv, caeqv nauz ninh Baac baac ngaih. Wuov deix janx-baeng naaic, mv daaih oc, yie mv jangx laaic duqv ninh mbuo caux daaih, mv caux ninh mbuo naaiv nangh buoz. Fu'jueiv maaih hopv mbie nor. Jang mbuo mv caux jienv zuov dangh. Ov, ih hnoi cuotv hanc longx dingc aqv. ຮອດກ່ອນກຳນົດຫັ້ນນະ ເສຍທ່າເລັ່ງແຕ່ຫາຢູ່. Yie mbuo nzuonx loh, bieqc cie daaih loh, mienh muoz. Naaiv ໄຟຟ້າກອນ naaiv, ໄຊຍະບູລີ ໄຟຟ້າກອນ. Mbuo daaih ndau nyanc mbiauz, maaih mbiauz nyei. Naaiv taux ninh mbuo nyei ndaanc. Janx-baeng nyei naaiv zuov jienv. Ndau jauv-hlen dingh daaih gaeqv normh wuov nyei. Nor wuov, zaih nauz mbuo gaeqv normh wuov, domh nauz yauz mbuo. Ninh mbuo gaeqv norm jiu norm. Taux mingh lorz jiu dorngc nor, duqv lorz duqv jiu dorngc fai mv duqv nor. Mbuo haic, njiec ndiev maengx ndo deix maah, za'naaic. Njiec ndiev maengx ndo deix aqv. Goix fongv faaux. Mangc nyei domh nauz goix ndaamv-ziu naaiv. Wuov ziuh dorngh baetv lo huaav gu'nyuoz wuov. Ziuh dorngh baetv lo maengx diuh wuov, goix huaav ziuh dorngh baetv wuov. Maaih heuc domh nauz mingh goix ziuh dorngh baetv. Loz-hnoi ziuh dorngh maeng, norm ziuh maeng aqv naaiv. Liuz, ba'laqc saauv yiem ໄຊຍະບູລີ, maaic ziux deix naaiv lungh ndorm zanc janx maaic naaiv. Lungh njang gaeqv benx, janx camv haic oc. Sieqv dorn maaic, maaic ເຂົ້າປຸ້ນ. เดือน 1 วันที่ 16 2024, yiem naaiv ແຂວງໄຊຍະບູລີ nyei nauz doic guangv biauv. Ninh mbuo zoux zeiv daaih njang hnoi tengx maaih diev mbuo ong-taa mbuo zoux, zoux caeqv, zoux sin. Ninh mbuo gatv zeiv mienh yiem naaiv ໄຊຍະບູລີ deic-bung oc. Ih zanc naaiv maaih yietc zungv mienh muoz naaiv, yie yaac mv hiuv mbuox, yie ziux ninh mbuo hmien bun mbuo mangc hnangv. Nor maiv haih gorngv mbuox nzengc aqv. Laengz zingh ninh mbuo daaih camv nyei tengx mbuo gatv zeiv ih hnoi. Naaiv mbuo corng jienv henv maah. Ih zanc ninh mbuo naaiv liaauh guoqv daaih, yie mbuo mingh daaih dorh jienv mingh zeiv, yie mbuo zoux daaih hnangv nor fih hnangv nyei naaiv. Hnangv mbuo maiv guoqv hnangv. Hnangv nyei lorqc. Yie mbuo mv nangc zoux zeiv maah nangc hnangv maiv guoqv. Hnangv naaiv bui longc hnangv. Zeiv maah nangc ninh mbuo kangv simv oc. Deix mienh ong. Naaiv daaih yie mbuo laangz mienh zinh ndaangc yie naaiv mingh mienh muoz, mbuo dangh mbuo. Mv maengx bung naaiv ninh mbuo zoux lai. Nor wuov, yie jaiv mingh maaiz duqv aax ngongh orv daaih bun ninh mbuo zoux sen dangh, zoux sen daaih nyanc. Aav dangh mbuo cietv nziex zoux. Ninh gorngv ninh haih maaih lorqc, yie daaih gaengh naaic duqv kungx. Yie ziux nangx nyei. Sic mienv oc. Nungh nyangv benx ninh, ninh mbuo naaiv naaiv horpc mbuo ziouc douc wuov, mbuo guoqv zeiv sienx bun wuov jaa-fin, sienx jaa-fin. Dauh sai dorn, dauh domh sai. Mbuo zinh ndaangc mbuo ziouc norm maaih oc. Zipv jiex sic mienv. Nyungc maaih buatc weiv nzueic nyei nyungc. Yie mbuo dingh dungx dien nyei oc, yie mbuo. Gorngv haaix dauh mv nzueic naaiv. Souv jienv ndau daaih buatc fih hnangv nyei niaa, haaix dauh hnangv haaix daaih buatc fih hnangv nyei niaa. Daaih nzueic fih hnangv lorqc, duqv miauh. Jiem ciangv maaih njoux huaax, nyaanh ciangv maaih njoux huaax. Ih zanc mv deix naaiv nyei nziex mbuo nyei fun mbuo, nyei fun-nyaam mbuo zoux lai maaih taux faqv mi'aqv. Deix buo dauh zungv nziex. Haaix norm zeiz laaih? Fun, mv dauh nor. O, fun, fun orqc gengh. Faqv. Mv dauh yaac fun. Dauh domh miangh. Saan naaic heuc Zanc Sengx. Zanc Sengx duqv haaix dauh? Zanc Sengx duqv haaix dauh? Wuov dauh laeh, ong-dorngh wuov dauh naaic. Ong-zaan heuc ong-dorngh. Mv dauh wuov gauh kuon nyaam wuov. Mv dauh naaiv duqv baac nzung henv nyei dauh wuov. Naaiv orqc, ziqv kuv jiex dongh mv njapv maiv ziux bun mbuo mangc daaih. Mv deix naaiv yie mbuo, i youh bueiv mv dauh naaiv mv dien heuc youz naaiv nyei cien youz. Mv dauh naaiv guei wangc caux yie. Ninh maa zoux nziex nyei, maa zoux dorc yie mbuo i muoz. Yie mbuo nyiemc i youh bueiv nyiemc muoz-doic hnangv. Daaih hnangv naaic, daaih hnangv naaic nyei. Nongc duqv. Duqv lorz ga'hlen, lorz ga'hlen, duqv lorz nongc cien deix. Yiem zunv deix mv dungx bun nzaanx nor. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc oc. Naaiv njimv zueiz naaiv, nyei nauz njimv zueiz. Mbuo lorz mbuo faaux daaih zorqv oc. Gorngv mbuo hnamv yie mbuo nyei nor, mbuo nyei auv nyei nor, mbuo njiec deix. Gorngv mbuo mienv mienv nor, mbuo hnamv mbuo auv. Njiec zuqc kungx buatc nyaah hnangv. Mbuo njiec naaiv dauh cuotv daaih nor, dongh dauh naaiv hnamv auv, ok. Maux jienv mbuo njiec nor mbuo hnamv mbuo auv. Mv gaengh dangh yie buatc maaih deix njiec naaic dangh mbuo hnamv mbuo auv. Yie auv njiec. Nyei mv njiec daaih mv hnamv. Njiec nzengc aqv. Domh nor yie naaiv mbu'ndongx. Mbu'ndongx maiv zeiz caux ninh juangc diex maa. Mbuo zoux guaav, caux mbuo aengx faaux aqv. Aengx zorqv norm daaih zuqc buangv aengx zueiz jienv wuov. Maiv maanc deix wuov, ziux jiex deix liemh ndau deix zuqc nzengc. Mbuo gorqv gorngv jienv mbuo nyei dauh nqox dongh haaix, dauh nqox dongh haaix nor mbuo. Meih naaic, meih naaic, ninh mbuo naaic yietc dauh yietc dauh maa, yietc dauh die, meih mingh taux norm mbaih naaic dingc hnoi. Mbuo njiec deix nor mbuo se hnamv mbuo auv. Dingh jienv bung yie gorngv waac. Hnamv miangh, hnamv miangh. Maiv fungc gorngv aiv deix maah. Meih gorngv hnangv. Njiec deix oc, njiec mbuo hnamv auv oc. Maaih ziux mv duqv dorh, ziux yie, yie gorngv ziux dauh dauh gorngv. Yie mv haih gorngv, yie zuqc cuotv. Ih hnoi เดือน 1 วันที่ 16 yie yiem 2024 yiem naaiv แขวงไชยบุรี yie daaih taux naaiv daaih, ih zanc naaiv fangx naaiv oc. Naaiv ih zanc mv dauh nyei domh nauz, wuov maengx dauh nyei nauz, zaih nauz, liuz jiex daaih yie nyei mbuox heuc Fuqv Nyuonh. Nor mv dauh heuc Guei Wangc, mv dauh heuc Zanh Jiem, wuov dauh nyei domh mienh mbuox haaix nor heuc? Tongh Zanc. Jiex mingh dauh domh mienh mbuox haaix nor heuc mbuo gau? Wuonh Hin. Gorngv domh mienh mbuox Guei Naamh. Naaiv dongh ga'ndiev deix i dauh yie mbuo domh nauz taux ndau wuov nauz yie mbuo guaax deix naaiv yie mbuo youh bueiv doic mv baac mv nzoih oc. Yie naaic dongh hlo dauh, njiec daan dauh, njiec daan dauh, njiec daan dauh, mbaih jienv yie mbuo ganh mangc. Mbuo youh bueiv doic naaic mbuo daaih, mbuo ganh hnangv oc maaih auv. Yie mbuo nyei auv yie wuov maengx bung gaengh ziux niaa, mbuo ganh mbaih niaa. Mbuo auv heuc hnyouv aqv nyei. Ok, nyei auv heuc Naix Hin. Mv dauh auv ni? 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 Liuh. Mv dauh auv ni? Gorngv zien naaiv heuc Daev Hin aqv. Bieqc TV maiv cuotv buangv loh. Naaiv, naaiv, haaix jangx wuov haaix dauh naaiv? Naaiv bun naaiv tengx ziux. Mv nzunc hnoi mbuo Mbuo naaic naaic nzengc, mbuo maaih auv, mbuo maaih nyauc. Maaih dauh zueiz. Zueiz jienv maah, sieqv dorn zueiz jienv maah. Mbuo faix naaic, mbuo faix naaic, yiem deix mienh maengx. Meih daaih. Daaih ninh mbuo, daaih ninh mbuo, daaih ninh jouh mbuo. Mbuo yiem naaiv mbuo. Mbuo deix gaav faaux siepv deix. Ninh zueiz yietc maengx aqv. Mbuo kaeqv daaih deix. Mbuo duqv biaux mbuo i dauh. Daaih gaav daaih. Nzunc maaih, nzunc maaih. Naaiv daaih mbuo mbuox daaih oc, hnangv naaic, nzunc naaiv, mbuo mangc oc, naaiv ninh mbuo sieqv doic liuz ih zanc mv maaih dongh nor caux nyei. Nyei nauz nyei miangh dongh naaiv ngamv jienv ziux, ziux jienv miangh. Ndau wuov nauz nyei auv dongh dauh. Nzueic. Mv baac domh nauz heuc mv haiz liuz, mv zeiz mbuo ganh gorngv mbuo muoz-sieqv doic mbuox. Mv dauh naaiv domh mienh. Ok, mv dauh naaiv nyei ninh mbuo domh dorc Meix Hin, Ningv Hin, Jouh Hin, nyei ga'naaiv Lai Hin, Kaeqv, Cietv, wuov dauh Cengx, wuov dauh Liuz, ninh mbuo muoz-sieqv doic maaih mbuo naaic dauh nzoih mi'aqv ih hnoi. Wuov maaih Taenx orqc. Maaih dauh Taenx, mv daaih hnangv. Yiem mv dauh naaiv orqc. Liuz ninh mbuo nqox naaiv maaih daaih mv nzoih mi'aqv. Yie naaiv daaih yiem ziangx deix aengx nzengc, taanx go nyei maaih aengx nzengc. Domh, duqv gorngv waac yie mbuo longc fangx. Camv taux hnangv naaic. Jatv deix oc, jatv naaiv se mbuo oix yie mbuo. Mv nzoih nor mbuo suiv deix duqv mv zuqc mbuo biaux bun sieqv dorn daaih. Gaengh leiz mbuo zuov mbuo muoz-doic nzoih. Zuov zuov nyei deix taenx taux daaih, zuov yie mbuo muoz-doic taux nzoih. Taux zuqc taenx naaiv daaih ih hitv naaiv. Ok, mbuo naaiv ndau wuov ih zanc ninh mbuo nqaapv liuz fangx aqv, daaih mbuo jiex sic nyanc hnaangx aqv. Siou jiex mbuo naaiv. Dongh naaiv nzunc aqv. Lov ninh mbuo, naaiv ninh mbuo sai mienh ndau wuov, heuc mbuo sai jiex baav dangh zaanv liuz, dangh ninh mbuo heuc mienv naaiv ndau wuov, mbenc ziangx dieh dangh mv baac mv gaengh duqv heuc mienv oc. Mbuo zuqc biangh lauh deix lorqc, mv gaengh naaic. Bungx ziex norm dang gaax. Weic, weic, mingh haaix aqv? Lorz kaeqv. Ninh naaiv lorqc. Cingx duqv nyei. Fatv deix ninh deix doic oc. biaux mienv aqv oc. Daaih naaiv ba'jiouv gaax mienv oc. Baac mv zeiz yiem nyei ong-daa mbuo naaiv yiem nyei. Yiem haaix norm dorngx fai, fai ninh mbuo ba'jiouv. Naaiv gaengh ndau bun mbuo mangc naaiv mienh muoz, mbuo doic daaih tengx zoux gong nyei mienh muoz, ziangh doic nyei, mbuo bun doic ziex dauh. Naaiv Tin-Hungh korv. Maiv mbuo muoz-doic dauh wuov, mbuo yie buatc naaiv diev duqv naaiv, gorngv buon nyaam dauh wuov kaeqv siouc. Naaiv mbuo mienh muoz deix duqv. Muangx haic wuov biauv mbui haic. Deix naaiv ninh mbuo zorqv lai hnaangx nyei dorngx oc, เงินเครือ. Nyei nziec mbuo tengx nyei. Naaiv nyei nziec tengx nyei cauv taux gaeng. Yie mingh maaiz duqv 2 lo taux gaeng. Saax nzangc, dauh yaac nyei youz. Loz longc wuov norm, zien dangx wuov, butv dongh wuov. Bangv geh, ninh tengx saax nzangc. Bieqc lorqc. Se nauv ong naaiv, youz ong naaiv. Youz ong, youz ong aac, maaih mangc dangh bung aqv, mangc dangh. Naaiv yie taux naaiv daaih ziux nyei youz ong fongc, yiem naaiv kuaengx Jaav Bli ninh mbuox heuc Dangc Guei Fongc nor. Naaiv mbuo maaih mienh hiuv lorqc, dauh nyei fun cengx hin wuov, cengx jouh wuov. Naaiv nyei nziex gux, nziex gux fongc, yiem naaiv kuaengx Jaav Bli. Yie ziux zorqv deix meih fangx mingh, nziex gux zorqv meih norm meih fangx mingh huaav gorngv deix waac fai? Laengz zingh oc. Naaiv mbuo mbenc jienv hnaangx yaac lorz, ih zanc ndau wuov, gu'nyuoz wuov camx hnaangx. Naaiv longc gauh nauc gauh bun, gauh faqv. Yie buatc nyei lorqc, omv aqv. Naaiv ninh mbuo buonv deix. Naaiv buangv lorqc. Mbuo zeiv yiem biauv. Ih norm oc, mbuo norm die, mbuo norm maa niaa. Meih nongc mv nzengc lorqc, meih nongc i norm duqv. Doz jienv naaic duqv, doz jienv naaic duqv naaic. Jienv naaic doz jienv naaic duqv. Bun norm sai miangh. Mbuo doqc deix, mbuo doqc deix. Ih zanc naaiv ninh caa dungz. Zanc naaiv njiec yunh bun. Naaiv njiec yunh bun.